留学した時に茅ヶ崎にいたんですよ。だから私ももともと Learn how to snowboard with my friends like no, we can't really teach you, just kind of go to 今こそ大切やで、異文化コミュニケーション。せやろ、ちゃうか。さあ、コミュニケーションを楽しもう。Qui détermine très certainement le devenir d'une personne. C'est une. 留学した時に茅ヶ崎にいたんですよ。だから私ももともと結構硬い日本語。しかもなんだないから。Learn how to snowboard with my friends. Like, no, we can't really teach you. Just kind of go down the hill. And so I decided to go down. 異文化コミュニケーションっていうのはな、同じ星の上で生きてる喜びを分かち合おうっていうことやで。ギャグちゃうで。さあ、コミュニケーションを楽しもう。ノバ。お互いを認め合おうや。まあでも今回はほら予選通過じゃないですか。コシピアノピアノそのディベンタータコメイタリアナ。まあおっさんが言うのも変やねんけど、異文化コミュニケーションっていうのはやっぱりええと思うねんな。さあコミュニケーションを楽しもう。ノバッノバッ Bien sûr, j'ai rencontré beaucoup de monde et comme ça je… まあでも今回はほら予選通過じゃないですか。そう、くじ運が良かったから。フェリチタ、エアンケロ、モルトコンテンタ、コシピアノピアノ、そのディベいや、ほんまね、俺みたいなおっさんがこんなこと話すのもなんか変やねんけど、やっぱりええよね。異文化、コミュニケーションちゅうのかな。さあ、コミュニケーションを楽しもう。ノバ人は見かけとちゃいますせ。まあ、家族も大事だけど、やっぱ彼氏と一緒にも過ごしたいな。Lately, a lot of people keep telling me I look like a certain famous ball player. まあ、おっさんが言うのも変やねんけど、異文化コミュニケーションちゅうのやっぱりええと思うねんな。さあ、コミュニケーションを楽しもう。No, Rita, non devi dire così. Tu devi dire, ti do un asciugamano non stirato. 時間が長いし、やることも大変だし、給料も少ないし。One of my friends kept sticking potatoes into other people's mouths. 異文化コミュニケーションっていうのはな、同じ星の上で生きてる喜びを分かち合おうっていうことやで。ギャグちゃうで。さあ、コミュニケーションを楽しもう。ノバ！お互いを認め合おうや。初冬的时候我是跟我们的同学一起去喝一下酒啊或者毎日が楽しくてやっぱみんな気が合う子がいっぱいで私絵が好きなんですね pienso presentártela cuando nos vayamos a España que será en este verano 異文化コミュニケーションっていうのはな同じ星の上で生きてる喜びを分かち合おうっていうことやでギャグちゃうでさあコミュニケーションを楽しもうノバお互いを認め合おうやAnd single-heartedly. With a majestic view from the air of San Francisco. あんな異文化コミュニケーションやで伝えようとする熱意、熱意が世界を切り開くんや。熱意の味方。ノバ、ノバ。I have devoted steadfastly and single-heartedly. フェデ、フェブレロ、アカ、アセルカでテアでフェン、アイ、ポキとプロベルまで。This morning.With a majestic view from the air of San Francisco. あんな異文化コミュニケーションやで。どんな偉い人たちでも伝えようとする熱意、熱意で世界を切り開いたやで。言葉は勇気、熱意の味方。ノバ